Et Jean-Luc, à toi pour la drague à la toulousaine. Me pègue ce type. Ou bien il a une bouteille de Madiran dans le pantalon, ou alors je lui fais de l'effet. Putain, si j'avais su, j'aurais resté assise. Et en plus, j'ai les pieds gonflés. Bon, du coup, je la sens chaude. Je la sens chaude, la gonzesse. En 4 minutes, je me l'emballe et je lui fais une visite guidée des porches de la rue Saint-Roch. Oh là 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 là, quelle galère! En plus, bonjour la transpiration! On se croirait au rayon parfumerie de la foire au Cabécou. Il aurait pu mettre du sambon quand même. Elle est pas mal la greluche, elle est pas mal. Ça me change. D'habitude, tous les cajots, c'est pour moi. L'autre jour, je m'en tremballais une putée, gonflée à l'hélium. C'était Spanghero en plus viril. Tellement moche. Tu la croises la nuit avec un panier de montres, tu lui demandes même pas l'heure à la gadjine. Beau du con, mais pourquoi je danse avec cette ficelle? Moi qui les aime bien costauds, il est foutu comme un halogène. Et vas-y que je te colle, et vas-y que je te colle. Ça va finir qu'il va me cramer le dimup. Et maintenant, je vais lui griffer le dos avec le petit doigt. J'ai vu ça à Canal Plus le samedi. Tout de suite, tu leur fais ça en partant du pétard jusqu'à la crinière et te font des gymnastiques à se démettre l'acromion. Mais c'est un dangereux le dinosaure. Il m'a empalé le dos avec la griffe du doigt. Je suis sûre qu'il m'a rayé le bronzage. Que ça fait 2 séances de 150 francs les UV chez Janine Esthétique. Quelle figue ce type. Il me mutile encore une fois, je l'emplâtre. Bien joué Jean-Luc. Un geste de toute beauté. Et maintenant, la gamelle. La gamelle, salade de langue. Et je me l'embarque. Berberberberberk. Et voilà, c'est qui le king du Capitole? Le champion du monde des rouges et noirs, toi. Et c'est pas dur, les gonzesses. Du tact, une pincée de romantisme, toi. De l'élégance, et vé, va y avoir encore des taches sur les sièges de la Twingo. Ah, quel talent! Tu as fait un triomphe, on peut dire, regarde tes copines!